Segunda-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, membru governu, Prezidente Tribunál Rekursu no Prokuradór Jerál hasoru malu ho Xefe Estadu hodi ko'alia kona-ba situasaun jerál relativamente dezenvolvimentu setór justisa iha Timor-Leste. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, governu hanoin ona atu restaura, oinsá mak atu dezamina setór justisa ba oin iha kooperasaun no institusionál ne'ebé metin liután, bele interna situasaun polítika rai-laran no estranjeiru, tantu bilaterál no multilaterál. Haree mós ba planu estratéjiku, liuliu iha tinan 2011 to'o tinan 2030 nian, agora la'o oinsá, no mós kona-ba probabilidade delegasaun kompeténsia ba iha munisípiu, tanba presiza lori justisa ba povu. Mai hamutuk ho Sua Exelénsia Prezidente Tribunál Rekursu, Señór Prokuradór Jerál da Repúblika, no mós Defensór Públiku Jerál, atu bele ko'alia situasaun em jerál relativamente ita-ninia dezenvolvimentu setór justisa iha Timor-Leste. Ita-boot sira hatene muito bem katak ita mai, governu konstitusionál ninia hanoin, mai atu restaura no oinsá mak atu dinamiza liután ita-ninia setór justisa ba oin, iha koordenasaun ida institusionál ida ke konsolidadu, metin liután, para ita bele inteira situasaun polítika sira iha rai-laran, no mós ita bele haree iha polítika sira iha diáspora ka iha estranjeiru ninian, iha tantu iha bilaterál no mós iha multilaterál ninian. Prontu, ida-ne'e mak ohin ami rona i aborda buat lubuk oan ida ho Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Oinsá mak ita atu haree kona-ba ita-nia planu estratéjiku sira, liuliu ba iha 2021 ou 2011 to'o iha 2030 ninia la'o to'o iha ne'ebé, seidauk la'o to'o iha ne'ebé, razaun tanbasá, i haree mós kona-ba probabilidade sira delegasaun kompeténsia ba iha munisípius, tanba ita hakarak lori justisa besik ba iha povu, i hanoin boot ida, troka hanoin sira, Señór Prezidente, husi governu nian halo nu'usá para atu bele apoiu setór importante rua iha autoridade judisiáriu ninian, tantu iha servisu tribunais, Sua Exelénsia Prezidente Tribunál Rekursu, Prokuradór Jerál da Repúblika, Defensór Públiku ninian, Jerál ninian, no mós Orden Advogadus, ofisiais justisa, órgaun Polísia Kriminál ninia servisu, ita haree ba oin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.